Hello guys, so bahai tongmai norok, kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khe all o select khaina di. Haikhe title tei thumbnail nugwino saimankha na tini tamoni video wngnai. Haikhe tinini video wngkha chini bai Nilimani per month YouTube ni income bwswk, oborok saimana bagwi bayarok video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Phaidi hinkhe chwng puilano chwng Social Blade o thangwi Nilima Debbarma hinwi search khainai, hinkhe search khaimani pore hinkhe bini channel ni analytics phai sokphaikha, hinkhe chwng tabuk nailainai bini per monthly income bwswk hinkhe $131 ni hoite $100 per monthly income wngo. Haikhe chwng je kubui abono chwng nailainai, haikhe je kubui hinkhe $131 obono kubui, haikhe obono chwng Indian rupees bai convert khaikhe bwswk rang kwlai obono chwng nailainai, haikhe video no paithak jora nai tongdi. Haikhe bayarok $131 no Indian rupees bai convert khaikha hinkhe 10,480 teka phaio. Haikhe bai Nilimani obo per month income wngkha 10,480 teka kwlaio. Haikhe kha khlaio norok mo video no chajak khana hinwi. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Haikhe bayarok kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchungkha, Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Haikhe o video ni like target wngkha 300 ta, kha khlaio norok supung riwano hinwi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai. So bye.